Уӕ изӕр хорз, зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, эфиры информацион рауагъд абон студийы Биазырты Стелла. Цыбыртӕй базонгӕ ут абоны рауагъды сӕйрагдӕр темӕтимӕ. Гуырдзиаг тыхӕй исыты ӕвирхъау архайдтытӕ 2008 азы августы фыццаг бонтӕ паддзахадон телерадиокомпанийы хроникӕйы. Ног ӕмӕ хӕрзарӕзт казармӕты арӕзтад милицийы сӕрмагонд нысаниӕджы къордӕн фӕзындзӕн хуыздӕр уавӕртӕ. Лекцитӕ, мастер-класстӕ ӕмӕ фӕсивӕдон форумы плантӕ. Фӕсивӕды ӕппӕтдунеон фестивалы хайадисджытӕ ӕрдзырдтой хуссарирыстойнаг делегацийы фӕлтӕрддзинадыл. 2008 азы августы райдиан бонты Хуссар Ирыстоны ӕфсӕддон уавӕр кодта карзӕй-карздӕр. Гуырдзыстоны гарзджын тыхтӕ цадӕггай цыдысты горӕтмӕ. Рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ хъуыст ӕхстытӕ. Фидауынгӕнӕг тыхты контингент ракондӕуыд фӕтыхджындӕргонд режиммӕ. Уыцы иу рӕстӕджы республикӕйы се нусон бынатмӕ фӕндараст кодтой, августы фыццаг бонты Гуырдзыстоны рдыгӕй ӕхстыты фӕстиуӕгӕн чи фӕмард, уыцы лӕппутӕ. Цыппӕрӕм августы цы ахсджиаг цаутӕ ӕрцыд, уыдон фӕдыл лӕмбынӕгдӕр Плиты Янайы репортажы. Цыппӕрӕм августы боны дыккаг ӕмбисы Хуссар Ирыстоны мидхъуыддӕгты министрад ногӕй хъусын кодта Цхинвалы горӕтгӕрон барадхъахъхъӕнӕг органты постытӕ ӕхсӕвы ногӕй кӕй ӕхстой, уый тыххӕй. Гуырдзыстон алырдыгӕй дӕр йӕ гарзджын тыхтӕ кодта республикӕйы арӕнтӕм хӕстӕг. Гуырдзыстоны ӕфсӕддонтӕй ӕхстой Знауыры районы Мугуты хъӕуы мӕрддзыгой адӕмы. Мидхъуыддӕгты министр Миндзайты Михаил йӕ интервьюйы бынӕттон дзыллон информацион фӕрӕзтӕй сӕ иуӕн радзырдта, зӕгъгӕ, Мугуты хъӕумӕ кӕй ӕхстой ӕнӕрынцойӕ. Уыцы бон хъӕуы йе нусон бынатмӕ фӕндараст кодтой барадхъахъхъӕнӕг органты кусӕг Гӕбысты Анатолийы. Уый фӕмард фыццӕгӕм августы ӕхсӕвы Уелиты хъӕуы мидхъуыддӕгты министрады посты гуырдзиӕгтӕ кӕй ӕхстой, уый фӕстиуӕгӕн. Уыцы постӕй ма ӕхстой мӕрддзыгой адӕмы. Ахӕм гуымиры акци фӕстиуӕгӕн фӕмардуӕвӕджы бинонтӕ ӕмӕ ввахс адӕмы бахъуыд зианы Мугуты хъӕуы сӕ сӕрмагонд хӕдзары кӕрты баныгӕнын, фехъусын кодта Миндзайты Михаил. Уыцы бонты иу ӕмӕ дыууӕ хатты ӕхстыты бын нӕ бахаудтой паддзахадон телеуынынады исӕн къордтӕ дӕр. Эфиры репортажтӕ се ппӕт дӕр баст уыдысты уавӕр кӕй карздӕр кодта, ууыл. Ну, было видно, что они создавали, так сказать, условия для последующего вторжения. Так сказать, весь трафик старались перекрыть, чтобы не дать возможность передвигаться нашим вооруженным силам, подразделениям по приграничным районам Южной Осетии. Поэтому у нас вот все наши сюжеты были связаны именно вот с этим обострением обстановки не только военной, но и политической тоже. В конце концов, мы думали, что все обойдется, как обычно, военными провокациями. Но, к сожалению, с каждым днем напряженность нарастала, появлялись убитые. Город обстреливали не только, скажем так, минометами, но и снайпера работали. Хуссар Ирыстон иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ сидт уавӕр ӕндыгъддӕр кӕнын ӕруромынмӕ ӕмӕ Гуырдзыстонӕй цы тӕссагдзинад цӕуы, уый ӕмвӕзад фӕныллӕгдӕр кӕныны фӕдыл, фӕлӕ дунеон ӕхсӕнад ӕмӕ ӕхсӕнадӕмон организацитӕ ацы сидт ницӕмӕ дардтой. Все же такое было ощущение, что ситуация нагнетается. Кроме того, наше телевидение, оно отслеживало, записывало эфиры грузинского телевидения, и там можно было понять, с учетом нашего опыта, что что-то будет очень серьезно, потому что вот грузинские СМИ создавали, так сказать, психологический фон для последующего, так сказать, вооруженного вмешательства. Разные там инсинуации, обвиняли во всех смертных грехах, ну, короче, создавали, так сказать, информационный повод для последующих действий грузинской армии. Так и, в принципе, получилось. Хӕст кӕй цӕттӕ кӕнынц, уый фӕдыл дзурӕг уыд 2000 азы июлы дыккаг ӕмбисы Гуырдзыстоны территорийыл Америчы Иугонд Штатты ӕмӕ Гуырдзыстоны иумиаг ӕфсӕддон ахуыртӕ ауадзын дӕр. Куыст цыд Хуссар Ирыстоны ныхмӕ хӕстон архайдтыты тактикӕйыл. Уый фӕстӕ ахуырты хайадисӕг Гуырдзыстоны ӕфсады дӕлхӕйттӕ ӕвӕстиатӕй ракодтой Хуссар Ирыстоны арӕнтӕм ӕввахс рӕттӕм. Уыцы иу рӕстӕджы ма Гуырдзыстоны хицауад йӕ адӕмы эвакуаци кодта хӕст кӕм хъуамӕ райдыдтаид, уыцы бынӕттӕй дӕр. Уавӕр кӕй фӕкарздӕр, уый фӕстиуӕгӕн фидауынгӕнӕг тыхты контингент раконд ӕрцыд фӕтыхджындӕргонд ӕфсӕддон цӕттӕдзинады режиммӕ, ӕвӕрд ӕрцыдысты цӕстдарды уӕлӕмхас постытӕ. Плитьяна Владислав Пащенко, информаци рауагъдабон. Хӕсты бонты стыр хъайтардзинад равдыстой тагъд медицинон ӕххуысы кусджытӕ. Уыцы адӕм ӕрвылбон дӕр тӕссаг уавӕрты ӕххӕст кодтой сӕ сӕйраг хӕс, ӕнӕмӕнгхъӕуӕг медицинон ӕххуыс. Сӕ ӕнувыддзинад, фидардзинад ӕмӕ цыфӕнды рӕстӕджы дӕр ӕххуысмӕ фӕзынынмӕ цӕттӕдзинад уыдысты хъӕбатырдзинады ӕцӕг дӕнцӕг. Лӕмбынӕгдӕр Оттаты Аленайы репортажы. Хӕсты рӕстӕджы ӕхстыты бын кусын медицинон хотӕн ӕмӕ фельдшертӕн ӕнцон нӕ уыд, фӕлӕ тагъд медицинон ӕххуысы медперсонал сӕ хӕсыл нымадтой сӕ куысты бынӕтты уой ӕмӕ кӕмӕн хъуыд, уыдонӕн ӕххуыс кӕной. Ӕвдӕмӕй ӕстӕм августмӕ Пухаты Заирӕ йӕ куысты уыд радгӕс. Бӕстыхайыл нӕмгуытӕ куы мбӕлдысты, уӕд кусджытӕ ныххызтысты ныккӕндмӕ ӕмӕ уым ӕххуыс кодтой цӕфтӕн. Ӕхстытӕ куы сытынг сты, уӕд тагъд ӕххуысы ныккӕнды дӕр ӕдас нӕ уыд ӕмӕ уӕд сфӕнд кодтой, цӕмӕй архивы ныккӕндмӕ ныххизой, уый ис тагъд ӕххуысы бӕстыхайы фарсмӕ. Заирары мысыд ӕхстыты бын дӕр ӕххуысмӕ куыд цыдысты, уыдӕттӕ. Иу Хубежева Мальвинаимӕ, медсестрамӕ Чучиев Виталий Витаортӕ дедушкамӕ внук фӕсӕфысты, мӕ амардысты дыууӕтӕ дӕр. Аурдӕм бацыдыстӕм, мӕнӕ тӕккӕ разы минатӕ ӕрхаудысты, мӕ ма нӕм уырдыгӕй хъӕр кодтой, ма бахизут, ма бахизут, мах бахызтыстӕм, фӕлӕ дедушкайы дӕр зӕронд лӕгы мӕ йе внукы дӕр федтам уым мардӕй. Нӕ бон сын ницы уыди уыдонӕн баххуыс кӕнын. Нӕхи уӕддӕр ӕхстой, мӕнӕ машинӕ иууылдӕр дин хуынчъытӕ ис. Тагъд медицинон ӕххуысы фельдшер Манана Хачатурова дӕр уыцы ӕхсӕв уыд радгӕс. Уый зӕрдӕрыстымӕ цӕссыгтимӕ ӕрымысы уӕды уӕззау бонтӕ. Тынг зын у дӕ бинонты, дӕ сывӕллӕтты, де ввахс адӕймӕгтӕй куы ницы зонай, уыдонмӕ бадзурынӕн ӕмӕ куыд сты, уый базонынӕн фадат нӕ уыд. Мӕ лӕппутӕ кӕм сты, сты, они тоже хӕсынмӕ уыдысты. Тогда у нас вот эти маленькие телефоны были. Мӕ иу зарядка ма мын же уыди, афтӕ мӕнӕ иу полоска. Мӕ кӕсын, не могу дозвониться. Третий день. Вдруг смотрю, сын отвечает мне. Мама, кӕм дом дӕ? Мӕ дзывтӕ хом зонгӕтӕ уыди мӕ лӕппуйӕн, мӕ зыновтӕ Къолаты гаражы дӕн, зын Къолаты гаражы ссалмӕ сӕвӕвӕд мӕ зын рахизджынӕн архивӕй. Вот так это самое, вот так я нашла своих детей. Уыцы хсӕв гуырдзиӕгтӕ бацыдысты тагъд ӕххуысы бӕстыхаймӕ дӕр. Манана Хачатуровайы ныхӕстӕм гӕсгӕ ахастой медикаменттӕ. Тагъд ӕххуысы медицинон хо Зассеты Эльза радзырдта, ӕхсӕвы тагъд ӕххуысы бригадӕ ӕхцаты бын куыд бахауд, уый тыххӕй. Зын уыд, кӕдӕм сӕм дзырдтой, уыцы бынаты ссарын, ӕмӕ йӕм бахӕццӕ сты ӕрмӕстдӕр машинӕты фӕрцы. Шофыртӕ сын сыгътой фаратӕ ӕмӕ сын афтӕмӕй амыдтой фӕндаг. Медицинон кусджыты уӕды пациенттӕ куы базонынц, уӕд сӕм бацӕуынц ӕмӕ сын фӕдзурынц бузныджы ныхӕстӕ. Ӕфтаджы, конечно, строхтимӕ дӕр тынг бирӕ уыди. Недавно же иу сылгоймаг федтон мӕ зонгӕ дӕр нал бакодтон мӕн. Йос фашинтӕ кодтам ам сурвенгыл сӕры. Баччандам смах куы нӕ уыдаиккат, уӕд ӕз абоны онг дӕр нӕ сӕрин. Буквально вот неделю тому назад я ее видела, мамын фашинтӕ кодта, ради бога, забахут. Ну, это бывает приятно, конечно, втаден. Куы зӕгъой, что мӕнӕ баххуыс кодтай. Оттаты Алена Медойты Ринат Куымӕридтаты Фатимӕ информацион рауагъд абон. Президент Гаглойты Алан арфӕ ракодта Уӕрӕсейы хъайтар Ахмат-Хаджи Кадыровы номыл регионалон ӕхсӕнадӕмон фонды президент Аймани Кадыровӕн йӕ райгуырӕн боны цытӕн. Арфӕ дзырдӕуы, цытджын Аймани, зӕрдӕбынӕй дын арфӕ кӕнын дӕ райгуырӕн боны цытӕн. Цӕцӕны республикӕйы культурон размӕцыд ӕмӕ социалон хӕрзиуӕгӕн дӕ архайд снывонд кӕнынӕй ды стыр хайбавӕрд хӕссыс паддзахадон ӕмӕ ӕхсӕнадон хъӕппӕристӕ ӕмӕ ахсджиаг социалон проекттӕ сыххӕст кӕныны хъуыддагмӕ. Ды дӕ дӕ адӕмӕн службӕ кӕныны ирд цӕвиттон. Уӕлдай ма банысан кӕнын фӕнды, ды къухдариуӕгад кӕмӕн кӕныс, уыцы регионалон ӕхсӕнадӕмон фонды архайды нысан у Цӕцӕны республикӕ ӕмӕ ӕндӕр бӕстӕты хсӕн культурон бастдзинӕдтӕ уӕрӕхдӕр ӕмӕ фидардӕр кӕнын. Бузныджы ныхӕстӕ мӕ зӕгъын фӕнды Хуссар Ирыстоны аивӕдты скъола саразыны фарст аскъуыддзаг кӕнынӕн цы ӕххуыс бакодтай, уый тыххӕй. Мах стыр аргъ кӕнӕм нӕ адӕмты хсӕн ӕфсымӕрон бастдзинӕдтӕ сфидар кӕнынмӕ ды сӕрмагондӕй цы хайбавӕрд хӕссыс, уымӕн. Мӕ зӕрдӕ дын зӕгъы фидар ӕнӕниздзинад, ӕгӕрон тыхты хӕрзиуджыты ӕмӕ дарддӕры ӕнтыстыты фӕндиӕгтӕ. Ацы уӕлдӕфон десантон тыхтыл цы хӕс 95 азы. Хуссар Ирыстонӕй ацы гарзджын тыхты элитӕйы службӕ рацыдысты сӕдӕгай ӕфсӕддонтӕ. Уыдонӕн ис сӕрмагонд цӕдис дӕр ӕмӕ скъуыддзаг кӕнынц, десантон тыхты чи службӕ кодта, уыдонӕн алыварсонӕй ӕххуыс кӕныны фарстытӕ. Бӕлвырддӕрӕй Кокойты Анжелӕйы репортажы. Ацы аз 95 азы сӕххӕст зындгонд базырджын фистӕг ӕфсад гарзджын тыхты элитӕйы сырӕзтыл. Ацы бонмӕ республикӕйы бацӕттӕ кодтой бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ. Десантникты цӕдис бӕрӕгбоны цытӕн райста радон ӕххуыс президент Гаглойты Аланӕй. Алы аз дӕр отмечать кӕнын байдайӕм, мӕнӕ феххуыс кӕнын байдайӕм нӕ президент нын аз дӕр Гаглойты Алан йӕ сӕрӕнбон бирӕ фӕрӕзтӕ ныррӕхсӕн кодта, мӕнӕ праздник сарӕзтам, куыд ӕмбӕлди, афтӕ. Канд ацы аз нӕ, фӕлӕ нын алы аз дӕр феххуыс кӕнын байдайы. Фӕрӕзтӕй нӕ газмӕ дӕр нын феххуыс кӕнын байдайы, 23-мӕ дӕр. Хуссар Ирыстоны десантникты цӕдисы сӕрдар Мӕргъиты Юри куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ президент лӕмбынӕг хъусдард здахы Хуссар Ирыстоны десантниктӕм, баххуыс кӕны йе нӕниздзинадмӕ гӕсгӕ фӕкӕсын кӕмӕн фӕхъӕуы, уыдонӕн. Ахӕм таджимӕ кӕмӕн ис операци хъӕуы, кӕмӕн рынчынтӕ бирӕ ӕмӕ фарон дӕр президент фӕрӕзтӕ радта. Мӕ сын сӕ радта. Мӕ сӕ хсӕн схос кодтой, уымӕ дӕр стыр бузныг. Ныр организацийы сконды ис 70 адӕймаджы ӕмӕ рӕнхъытӕ азӕй-азмӕ фылдӕр кӕнынц Рязаны уӕлдӕфон-десантон ӕфсӕддон ахуыргӕнӕндоны рауагъдонтӕй. Молодежӕй Украинӕйы ӕстӕккӕ дӕр тох кӕнынц. Мӕнӕ Рязанский училище чи фӕци, ахӕм лӕппутӕ сӕ сӕрӕнбон бирӕ. Ам та в основном уже Союзы рӕстӕджы чи службӕ кодта, уыдонмӕ. Уӕлдӕфон-десантон ӕфсады боны десантниктӕ традицимӕ гӕсгӕ ӕрӕмбырд вӕййынц ӕнусон арты цурмӕ, цӕмӕй ссарой сӕ ӕдзард ӕмгӕртты рухс ном. Советон дуджы Хуссар Ирыстонӕй бирӕтӕ ӕнтыстджынӕй службӕ кодтой уӕлдӕфон-десантон ӕфсады ӕмӕ аккаг бынат ахстой ацы зындгонд дӕлхӕйтты сконды. Кокойты Анжела, Туаты Давид, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Ирд ӕмӕ цымыдисон программӕ фӕсивӕды ӕппӕтдунеон фестивалы дирекцийы сӕрдыгон скъолайы делегаци Хуссар Ирыстонӕй ӕрӕздӕхти стыр тӕлмӕнтимӕ. Июлимӕ ахуырадон программӕйы хайад райста сӕдӕйӕ фылдӕр ӕвзонг паддзахадон службӕгӕнӕджы. Семинарты, лекциты ӕмӕ мастер-классты фӕлгӕтты ӕвзонг адӕм ӕрдзырдтой ахсджиаг фарстатыл. Темӕ дарддӕр кӕны Тыбылты Эльвира. Спутник Южная Осетия пресс-конференцийы хайад райстой фӕсивӕды ӕппӕтдунеон фестивалы дирекцийы сӕрдыгон скъолайы делегацийы минӕвӕрттӕ. Фестиваль уагъд цыд президентон фӕзуат Уӕрӕсейы фадӕтты бӕстӕйы Подмосковьейы ахуырадон центр Сенеж-ы. Хуссар Ирыстоны президенты администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Тыбылты Алан банысан кодта, республикӕйы минӕвӕрттӕ программӕйы активон хайад кӕй истой, уый ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ загъта организатортӕн. Фестивальмӕ сӕ кӕй фӕхуыдтой ӕмӕ сын кӕй баххуыс кодтой, уый тыххӕй. Хотелось бы в первую очередь поблагодарить и посольство Российской Федерации в Южной Осетии, и дирекцию Всемирного фестиваля. Такие узкие форматы, они больше расположены к общению, к новым знакомствам, к, может быть, дальше совместным проектам, потому что когда есть узкая сфера госслужащих, они, в принципе, друг друга понимают хорошо. И вот в этом плане, мне кажется, это уникальный проект. Ахуырадон программӕйы хайад райста 110 ӕвзонг паддзахадон службӕгӕнӕджы ӕмӕ депутаттӕ 40 бӕстӕйӕ. Сӕрдыгон скъолайы уӕрӕх программӕйы фӕлгӕтты Хуссар Ирыстоны минӕвӕрттӕ хайад райстой фӕсивӕдон политикӕ, командон разамынад, территоритӕ раразмӕ кӕнын ӕмӕ ӕндӕр темӕты фӕдыл мастер-классты ӕмӕ лекциты. Очень серьезные спикеры приходили, которые занимают достаточно серьезные должности, важные должности, ключевые Российской Федерации. Банысангонд ӕрцыд, зӕгъгӕ, балц уыд ӕнтыстджын. Хайадисджытӕ ма радзырдтой Уӕрӕсейы фӕсивӕдон организацитимӕ сфидаргонд бастдзинӕдты, хицӕн фӕдыздӕхӕнты ӕмархайд ӕмӕ ӕмкуысткӕнынады размӕ кӕныныл дӕр. Еще будут проходить несколько мероприятий. Это будет образовательная программа для представителей новых медиа, называется «Шум». Это будет в Калининграде с 12 по 18 августа. И наши представители туда тоже приглашены. Значит, представители наших медиа, наших СМИ, молодые люди. И слет Всемирного фестиваля молодежи, это будет с 17 по 21 сентября этого года. 2000 человек, значит, и десятки людей из Южной Осетии туда тоже поедут и будут представлять Южную Осетию. Ӕвзонг политиктӕ ма радзырдтой ӕхсӕнадӕмон фӕсивӕдон форум ауадзыны хъӕппӕрисы фӕдыл дӕр ӕмӕ йӕ сӕ зӕрды ис ӕввахс рӕстӕджы Хуссар Ирыстоны ауадзын. Мы должны дальше работать над признанием нашего государства, то именно такие контакты, они очень сильно влияют. Практически всю активную молодежь, которая сейчас работает в сфере молодежной политики в Беларуси, мы уже как бы лично знаем. Это в прошлом году мы познакомились с определенной частью, и в этом году уже больше было здесь уже госслужащих, которые занимаются молодежной политикой. И мне кажется, это очень важно. Мы со своей стороны тоже должны развивать, хотя бы начать с гуманитарных отношений. Все начинается всегда с гуманитарных отношений, с совместных проектов, и потом это все переходит уже в государственную плоскость. И мне кажется, для нас это очень важно. С Алжира ребята, с Нигерии, с ЮАР, с Белоруссии, с Армении, из других стран подходили. Первый вопрос был, когда мы можем к вам приехать. То есть, к чему я говорю, потенциал очень большой, о чем сейчас было сказано. То есть, если провести подобное мероприятие в Южной Осетии, я думаю, что очень большое количество ребят его посетит. Форумы кустыма дзырд сӕрмагонд хӕстон операцийы темӕйыл дӕр. Фронты хӕцы Хуссар Ирыстоны алы цыппӕрӕм хӕстхъом нӕлгоймаг дӕр. Сиукъаты Алымбег радзырдта хӕстон архӕйдтыты хайад исыны фӕстӕ сабыр цардмӕ раздӕхыны ӕмӕ хӕстонты реабилитацийы фарстытӕ аскъуыддзаг кӕныны нысанӕн мадзӕлттӕ бацӕттӕ кӕныны тыххӕй сӕ зӕрды саразын цы ис, уыдӕтты фӕдыл. К ветеранам боевых действий, к участникам СВО со стороны государства будут применяться меры, которые тем или иным образом будут способствовать их реабилитации и вхождению в мирное русло. Идут договоренности с Российской Федерацией, потому что у Южной Осетии у самой не столько возможностей, если мы это все знаем, но совместно с Российской Федерацией, я думаю, что будут реализованы проекты, которые решат эти вопросы. Законодательно мы прорабатываем вопросы, которые могут пойти на пользу ветеранам боевых действий, участникам СВО. Хайадисджытӕ ма радзырдтой паддзахадон разамынады фадыджы уӕрӕсейаг раззагон практикӕйы фӕдыл дӕр ӕмӕ сӕ фӕнд кӕнынц республикӕйы территорийыл ныббиноныг кӕнын. Тыбылты Эльвира, Коцты Аида, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Сӕ тӕмӕны сты сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды территорийыл казармӕты арӕзтадон куыстытӕ. Бирӕ рӕстӕг ӕфсӕддонтӕн нӕ уыд ӕмбӕлон уавӕртӕ. Ныр президент Гаглойты Аланы хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ арӕзт ӕрцӕудзысты ныры домӕнтӕн дзуапп цы казармӕтӕ дӕтты, ахӕмтӕ. Арӕзтадон куыстытӕ бынаты федта нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ. Дарддӕр дӕр куыст цӕуы милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорд ӕфсӕддонтӕн къазарматӕ саразыныл. Цыбыр рӕстӕгмӕ кусджытӕ самадтой фыццаг уӕладзыджы систӕ. Ныр та кусынц бӕстыхайы дыккаг уӕладзыгмӕ дӕр ӕфсӕнбетон конструкцитӕ саразыныл. Кусджытӕ сӕ разылӕууӕг хӕстӕ ӕххӕст кӕнынц цӕсгомджынӕй. Мӕйы мидӕг сын бантыст бирӕ саразын. Кусджытӕ тынг кусджытӕ сты, тынг бригада сты, мӕн афтӕ мӕ ахӕм куыст ма чи бакӕн ахӕм дӕр. Мӕ тынг бригада сты, ахӕм дӕр нӕ бон куыд у, афтӕ нӕ хъус дарӕм, райсом раджы ӕрбасӕнч сцам ӕрбаййафын байдайӕм, мӕ изӕры ӕхсӕз афтӕ фӕкусын байдайынч. Кӕрзынам хӕрынч нӕхи столовӕйы, мӕнӕ нӕхӕдӕг куыд хӕрӕм, уыдон дӕр точно афтӕ хӕрынч. Басӕнч, фыццаг ӕрбасӕнч, дыууӕ ма улӕфын байдайынч, бахӕрынч ӕд гыццыл улӕфын байдайынч, мӕ та кусын райдайынч. Тынг джах кусджытӕ сты, мӕ цӕмӕй гыццыл дӕр фаур хӕссӕн нисӕн ис. Къазармӕтӕ дзуапп дӕтдзысты ӕппӕт нырыккон домӕнтӕн. Сӕрмагондӕй алы ротӕйӕн дӕр арӕзт ӕрцӕудзӕн йӕхи къазармӕ ӕмӕ ӕппӕт уавӕртӕ дӕр. Дженис алкӕцы ротӕйӕн дӕр йӕхи къазарма, йӕхи душевойтӕ, йӕхи каптёркатӕ, афтӕ хицӕнӕй just ерен куыд сты, афтӕ нӕ иуылдӕр имӕстӕм. Мӕнӕн цъус зын кӕнын байдайы, уӕлдайдӕр мӕн афтӕ къазармӕ митӕ клайын байдайӕд зын кӕны. Мӕнӕ айры хӕсты рӕстӕджы бонтӕ сты Гаграз мӕ ныров нанӕн 17 азы нӕхи къазарма нал уыди. 17 азы милицийы сӕрмагонд нысайнӕджы къорд ӕфсӕддонтӕ архайынц спортивон залы, пайда дзы кӕнынц къазармайы бӕсты. Ныр ацы проблемӕ скъуыддзаг ӕрцӕудзӕн. Къазарманы куы сырӕзы, нын ола зал дӕр уже сӕрибар уыдженис ма, нын нӕхи зал уыдженис. Зал тиаманын дала гыццыл поле дӕр рӕзы. Ма уже нын бирӕ ӕнцондӕр уыджен ӕддӕмӕ хизын нӕ нисӕр уыджен иуылдӕр ам нӕхи уыджы стӕрсын. Ӕппӕт ацы ӕвӕрццаг ивындзинӕдтӕ уагъд ӕрцыдысты республикӕйы уӕлдӕр къухдариуӕгады ӕххуысы фӕрцы. Ноджыдӕр мӕ бузныг зӕгъын фӕнды Гаглойты Алан Эдуарды фыртӕн. Ахӕм стыр проблема нын кӕй скъуыддзаг кӕна, нын сӕйгӕйдӕр стыр проблема уыди, ола хӕстӕй фӕстӕмӕ нын нӕхи къазарма нал уыди ма. Фыццаг куы сӕвӕрдтой ацы бынаты, уӕд ныхас кодтам, уый размӕ дӕр ныхас кодтам ма. Йӕ куы базыдта, къазарманӕн нӕ мӕн афтӕ суавӕрты гъевӕдӕм шыдӕр узул вистер фӕкасти мӕнӕн, фидарӕй ныфс бавӕрдта, нӕ мӕнгӕй дӕуын арӕзта сӕвджын къазармамӕ, кӕдӕй намона мӕнӕн ӕцӕгӕсы рӕджы мӕнӕн открытый Евгениймӕ. Ӕрмӕст мӕхи номӕй нӕ, фӕлӕ нӕ личный составы номӕй журен стыр бузныг нӕ президентӕн дӕр ма, нӕ премьер-министрӕн дӕр, ахӕм къазарманӕн кӕй аразынц мӕн ахӕм стыр проблемӕ кӕй ивӕрзын кӕнын чи. Милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къордӕн къазарматӕ уыдзысты кусынӕн, уавӕртӕ дзы уыдзӕн улӕфынӕн ӕмӕ службӕйы хӕстӕ ӕххӕст кӕнынӕн, ӕмӕ ӕввахс рӕстӕджы пайда кӕнын райдайдзысты ӕппӕт ацы хӕрзиуджытӕй. Четкъоты Регина, Чехойты Альдина, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Дзӕуджыхъӕуы уагъд цӕуы шахматтӕй Уӕрӕсейы Кубокы этап. Ерысты хайад исынц Хуссар Ирыстоны ӕвзонг шахматисттӕ дӕр. Нӕ республикӕйы спортивон делегацийы сӕргълӕууӕг Хуссар Ирыстоны шахматты федерацийы президент Саулохты Георги. Майдантыл тох кӕнынц Уӕрӕсейы дыууын регионы минӕварӕй фылдӕр. Кубокы этап уагъд цӕуы зындгонд педагог Николай Новогрудскийы номарынӕн. Представлены 23 региона, плюс наши друзья, братья с Южной Осетии. Тоже они постоянно, все спортсмены, у которых в Южной Осетии есть российские паспорта и карточки ФШР, они у нас всегда играют и в детских республиках, и в взрослых. Ну и на данный момент тоже играют. То есть, в общем, плюс Северной Осетии, так получилось, что тогда у нас 23 региона представлены. И это требование, как бы минимальное требование 21 регион, но мы даже превысили квоту что для Кубка России. Состав очень сильный. У нас играют и призеры чемпионатов мира, и чемпионы Европы, и молодые чемпионы России. То есть состав очень сильный, по сравнению с прошлым годом даже очень усилился. Еще приятно, что у нас и Донецк, и Луганск, и Крымская область представлены. Дзӕуджыхъӕуы уагъд ӕрцыд футболӕй Цӕгат Ирыстон-Аланийы Кубокы финал. Ӕнӕхъӕн хъазт инициативӕ уыд цхинвайлӕгтӕм. Ныхмӕлӕууӕг командӕйы кулдуары раз сӕвзӕрын кодтой цалдӕр тӕссаг моменты, фӕлӕ сӕ не спайда кодтой. Хъазты сӕйраг рӕстӕг фӕцис 0-0-ӕй ӕмӕ футболистты бахъуыд 11-метрон цӕфтӕ ӕххӕст кӕнын. Ам спортивон амонд бахудт дзӕуджыхъӕуккӕгтӕм ӕмӕ систы Кубокы уӕлахиздзаутӕ. Дарддӕр базонгӕ ут, нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Райсом республикӕйы уыдзӕн хурбон, Къуайсайы бонӕй 31 градусы, ӕхсӕвы та 11. Дзауы районы бонӕй 33 градусы, ӕхсӕвы та 2. Знауыры бонӕй 34 градусы, ӕхсӕвы та 21. Ленингоры бонӕй 35 градусы, ӕхсӕвы та 22. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы та бонӕй уыдзӕн 34 градусы, ӕхсӕвы та 23. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ, нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.